mouse Genius merek X1400. Saya sedikit review gimana mouse ini. Saya milih mouse utama adalah pas di tangan, karena saya desain grafis dan desain grafis membutuhkan mouse yang presisi lebih tinggi, yang pas, dan dengan DPI yang lebih cepat. Ini merek Genius ini memang buat gaming, tapi ini bisa anehkan buat desain. Sebelumnya saya pernah kurang presisi, itu pun merek yang bawaannya masih buat desain, bukan buat desain. Karena Logitech yang desain itu harganya sangat mahal, mungkin 3 kali lipat dari ini, dan sangat tidak pas di tangan saya. Itu semua itu sih kalau ukuran mouse selera masing-masing, apakah pas di tangan apa tidak. Oke, ini dengan desain dari California X1400 AMOLED ini mempunyai DPI yang tinggi, hampir sama Logitech. Jadi Anda tidak perlu menggunakan mousepad juga tidak apa-apa selama itu mejanya datar. Ini harganya 270 atau 300-an sekitar itu. Ini mouse sangat saya anjurkan bagi para desain. Ini bukan promo atau gimana. Saya udah coba sendiri merek lain dengan budget yang standar gitu ya, yang terbatas, dengan harga yang lumayan, dengan akurat, kinerja yang pas buat desain. Karena DPI-nya bisa diatur sendiri menggunakan switch control DPI dari kecil ke tinggi, dengan desain yang menarik. Ada gambar scorpionnya, backlight warna merah. Oke, bisa intinya beli mouse sesuai selera, sesuai tangan Anda sendiri, sesuai kegunaan atau kebutuhan, apa itu buat desain, buat kerja, atau buat menggambar sketsa, atau buat gaming. Tapi saya sebagai desain saya anjurkan buat ini, bukan promo atau gimana. Kalau budget Anda terbatas buat pilih mouse, saya pilih menggunakan AMOLED 1400 dengan harga yang lumayan. Oke.